Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam media pembelajaran kali ini saya akan mencoba membuat media pembelajaran tentang penggunaan efek khusus pada software Adobe Audition, di mana pada praktek kali ini kita akan mempraktekkan bagaimana cara membuat suara dengan efek robot. Hal yang pertama yang harus kita lakukan adalah menyiapkan file MP3 atau file audio bahan untuk pengeditan kita kali ini. Bahan audio tersebut bisa kita buat dalam audio recorder, misalkan HP atau pakai alat audio recorder lainnya, atau kita langsung bisa merekam audio menggunakan peralatan yang ada pada software Adobe Audition. Kebetulan pada saat ini saya memiliki file bahan seperti ini, bentuknya MP3, saya rekam menggunakan media HP. Kita coba dengarkan. Hello, I am Transformer. Begitulah kira-kira suara yang akan saya edit, atau suara bahan yang akan saya edit. Suara tersebut akan saya buat menjadi audio berefek suara robot. Mari kita buka Adobe Audition-nya. Ini adalah tampilan Adobe Audition yang kosong ya, belum kita apa-apakan. Kita coba impor suara bahan pengeditan kita kali ini, yaitu bahan untuk pengeditan suara efek robot tadi. Kita masukkan ke dalam Adobe Audition kita. Kita dengarkan suara di Adobe Audition. Hello, I am Transformer. Kira-kira seperti itu. Kalau kita lihat ya, hasil perekaman suara saya, ternyata di sebelah kiri frekuensi audionya lebih tinggi atau lebih keras daripada frekuensi audio yang ada di sebelah kanan. Ini ditujukan dengan tabel atau dengan grafik frekuensi yang berbeda. Ini kalau kita dengarkan suara sebelah kiri, suaranya cenderung keras. Hello, I am Transformer. Sementara kalau kita dengarkan dari sebelah kanan, itu cenderung suaranya lebih rendah. Hello, I am Transformer. Untuk membuat dua bagian ini sama, maka pada posisi ini saya akan mengcopy paste frekuensi yang ada di bagian sebelah kiri dan mempaste atau membuat file di sebelah kanan frekuensinya sama dengan yang ada di sebelah kiri. Caranya itu kita nonaktifkan dulu channel sebelah kanan, lalu kita blok atau klik dua kali channel frekuensi yang ada di sebelah kiri, lalu kita copy, kita balikan yang aktifnya, tombol channel sebelah kiri kita aktifkan, tombol sebelah kanan kita aktifkan, lalu kita blok tombol frekuensi sebelah kanan, channel sebelah kanan, terus kita paste. Hasilnya akan sama, frekuensi yang ada di sebelah kiri akan sama dengan frekuensi yang ada di sebelah kanan. Kalau kita dengarkan suaranya, maka akan terdengar seperti ini. Hello, I am Transformer. Setelah kedua channel frekuensinya sama antara kiri dan kanan, maka langkah selanjutnya kalau kita dengarkan suara ini sekali lagi. Hello, I am Transformer. Nah, sebelum masuk ke pokok, ke suara pokok, ternyata ada noise, ada gangguan suara
Kalau kita lihat dari frekuensi audionya ini terlihat ya, ada pergerakan gelombang suara, padahal kita tidak menginginkan suara ini. Kalau kita putar sekali lagi, ini harusnya ini, Halo, I am Transformer. maka kita akan menjadikan atau menghilangkan noise yang ada pada hasil rekaman audio saya. Caranya, satu teknik caranya kita capture dulu file audio bagian frekuensi audio yang ada suaranya, tetapi kita tidak menginginkan suara itu ada. Kita masuk ke menu efek, kita masuk ke menu noise reduction, terus kita capture. Setelah capture, kita blok semua bagian. Karena kita blok, kita balik lagi ke efek, kita masuk ke noise reduction. Sekarang kita masuk ke noise reduction process. Kita klik noise reduction process sehingga muncul jendela noise reduction process. Pada custom kita biarkan seperti ini 100 ini kita custom saja, terus kita klik apply sehingga noise yang tadinya ada di sebelah sini atau di sela-sela suara inti itu menjadi lurus, menjadi hening. Kita coba dengarkan. Halo, I am Transformer. Itu kira-kira. Sekali lagi kita coba dengarkan. Halo, I am Transformer. Sampai tahap ini kita sudah menghilangkan noise dari suara asli yang akan kita rubah menjadi suara dengan efek robot. Langkah berikutnya adalah mencoba, karena ini suara manusia ya, kalau kita dengarkan sekali lagi suaranya. Halo, I am Transformer. Maka kita coba turunkan pitch-nya dengan cara kita blok lagi semuanya. Terus masuk ke menu effects, kita masuk ke time and pitch, terus kita masuk ke stage and pitch. Di sini ada beberapa preset pilihan yang bisa kita pilih. Saya contohkan ada beberapa preset ya, ada cooking power, ada double speed, ada fast taper dan lain-lain ya. Karena kita berniat akan menjadikan suara itu menjadi bernada rendah, maka saya coba memilih lower. Kita dengarkan perubahannya. Halo, I am Transformer. Nah, seperti itu, nadanya sesuai dengan harapan yang saya inginkan. Setelah nadanya ketemu, presetnya ketemu, maka saya klik OK. Sekali lagi kita dengarkan hasil dari penerapan efek penurunan pitch. Halo, I am Transformer. Oke. Baik, setelah ini selesai, maka biasanya suara robot itu ada gema-gema pantulannya ya, gema-gemanya, gaung-gaung gemanya. Maka saya coba untuk masuk lagi ke menu effects, masuk ke delay dan echo. Saya masuk ke analog delay. Nah, di analog delay itu ada beberapa preset yang bisa kita pilih karena kita niatnya akan merubah suara tadi menjadi efek robot, maka saya pilih robot voice. Kita dengarkan perubahannya. Halo, I am Transformer. Nah, seperti itu kira-kira. Kalau sudah sesuai dengan apa yang kita kehendaki, maka kita klik apply. Kita dengarkan hasil perubahan dan penerapan efeknya. Halo, I am Transformer. Kira-kira seperti itu. Apa yang sudah saya lakukan sampai sejauh ini, saya kira sudah sesuai dengan keinginan saya. Maka langkah terakhir adalah mengekspor file editan ini menjadi file baru dengan
tipe MP3. Saya coba ekspor file, ekspor, terus saya kasih hasil edit suara robot. Kita simpan di audio robot yang tadi sini, terus kita save, kita klik OK. Yes. Maka kalau kita lihat di audio robot jadi ada dua ya, ada rekaman bahan suara robot dan hasil edit suara robot. Kita dengarkan dulu rekaman bahan suara robot asli rekaman saya. Hello, I am Transformer. Seperti itu. Dan berikut adalah hasil dari edit suara robot yang barusan kita lakukan menggunakan Adobe Audition. Hello, I am Transformer. Begitu kira-kira teknik membuat hasil rekaman kita menjadi efek suara robot. Nah, jika sudah selesai, maka tombol software Adobe Audition-nya bisa kita close dan bisa kita matikan. Demikian teknik pembuatan suara robot. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.